My brother, one married man, if he just look you as a young girl wey he like, he go first be your friend. When una don dey do friend, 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 he go come ask you, when is your birthday? And you know Lagos girls, if they see you January, their birthday na February. Nothing dey change am. Na so e dey constitution. Never you pay a girl 70,000 per night. It is against the constitution of the Federal Republic. The price for runs girls in this country on a federal level, that is Abuja here, is 22,600. That might be big boy. Federal level is how much? 22,600. State level is 17,500. Local government is 12,200. Your area na 7,000. Your street na 4,800. Your compound na 2,100. Landlord pikin na free. No let them cheat you. If you get the You know why I'm laughing? You want to know why I'm laughing? Subscribe to this channel and you will laugh like me. This country don hard o. Hustle o. Hustle o. Oga, sit down, make dem think say you follow pay for table. The way you take sit down, we just say you follow person come. Who should let, ladies and gentlemen, our chairman is here. Never that, you're welcome, sir. Good evening. Because I never get joke to crack, I just dey talk so that the joke go dey come small small. This country is hard. Abuja, your city is too fine for this country. Because I no go understand. Like this Abuja, if Buhari see the Abuja, he no dey believe say Nigeria dey suffer. Because judging from Abuja, everywhere is okay. Ah! No, I need to find house. I dey pack come. Anybody I tell say I dey Gwarimpa, he go say Gwarimpa far. If they come carry me for the Gwarimpa, e no dey pass 30 minutes, I don reach there. Wait, so 30 minutes for Abuja far for una eye? Call Lagos. Ojuelegba to Ojuelegba na 2 hours. The same place o. You no dey go anywhere. E get, for Lagos, e get the way you comot your own house to go meet your neighbor, you reach there the next day. Inside your compound o, everywhere just block. Lagos na go just get traffic, you no go know wetin cause am. You go reach the end of traffic, you go dey wonder say, okay, who swear for us? Lagos, Lagos, everybody dey threaten everybody. E get one day I wan cross road, na you know say for abroad they get zebra crossing. For Lagos, we get everybody crossing. I wan cross road, na I see zebra crossing for Maryland. I come stand, I think say motor go stop. You know say for abroad, if you see zebra crossing, if you stand, better human being go stop o. For you wey you no get 1 naira wey you dey trek, who dey drive Benz go stop, G-Wagon go stop, Range Rover go stop. Lagos, e dey, our own na TomTom advert. I stand zebra crossing, I dey wait make dem stop. Na that time dem dey drive speed. Wop, wop. Now I tell LASTMA say, I wan cross. He say, cross na, who hold you? I say, tell dem make dem stop. Now he ask me, are you the governor of this state? I say, no, I'm a citizen. He say, even governor dey run cross road. Lagos, Abuja, una dey enjoy na. As I dey come here, I see one girl for front of this hotel. Bros, if you see hip, okay, you dey with your wife. Bros, why you no dey laugh? The country hard for all of us, so no be only you. You go try laugh o. Bros, if you see hip, that girl hip start for armpit. If una see hip, hip here, hip here, hip here, the girl come be like hip, hip, hip. Na so una dey do am for this side. Hey, Abuja. No, I dey pack. I'm moving, I'm moving, I'm packing out of Lagos. No wonder the empress stay here, they no gree come that side. Lagos, where everybody dey craze. If you are too normal in Lagos, you are the problem of the state. Beautiful Lagos. See, wait, see, even who sing this song no dey stay Lagos. E dey Abakaliki as we dey talk now. Lagos, Lagos, nobody get one work for Lagos, so everybody just dey, you just dey. Anything wey you meet, na be your profession. Lagos, that one man dey ShopRite, dey toast babe. As e dey toast the babe, the babe go see mark of ring for him hand. Na the babe ask am, "Are you married?" The guy say, "It depends." The guy say, "Depends on what?" The guy say, "I'm married on the island." The guy will say, "What about the mainland?" He say, "Na him dey depend o." Like, e get one of our guy for Lagos. And if you are here, you are a married man, and God is blessing you, just know say na your wife dey pray for you. All the married men in this country were useless. Useless people. My brother, one married man, one of our guy wey be married man, once he wan toast girl, all the creativity wey God give am, he dey use am at that point. If he just look you as a young girl wey he like, he go first be your friend. When una don dey do friend, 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 he go come ask you, "When is your birthday?" And you know Lagos girls, if they see you January, their birthday na February, nothing dey change am. Na so e dey constitution. Once they ask you when is your birthday, you thief, you put your birthday for the next month. The guy will say, "What can I get you? What can I get you? Can you drive?" As the guy, "Yes, can you drive?" Oh my God, he wants to buy me a car. Once you say yes, e don break up. Once you say no, that is it. Once you just say no, he go say, "Okay, first things first. You need to learn how to drive. Let's put you in a driving school." He go come register you for driving school. He go come start to knack o. The day you sabi drive, he go break up. This guy don register, he don register girls for driving school, register girls for driving school like 238. So tey him now, he don get your driving school. Everybody wey dey learn here na prospective hustle. Lagos. Men for Lagos, we are useless o. Oh, they no go understand. Lagos, married men. I don't know the time when I sing, but they say marry, more women will chase you. Na lie o. If you single, you go think say woman cheap. Na when you marry, you go know say everybody expensive. You know say when you single, just get one car and two bedroom flat. Any girl wey see you, your prospective husband, they go love you. Once you marry, if you like, dey stay seven bedroom duplex, na waste. Small cheating, you pay for hotel. You never cheat o. And if you are here, you are a man, you want to cheat, you come call babe, make the babe come. Wait, make the babe reach there before you pay for room. If they strand you, all some useless men, the babe just say, "I'm on my way." You don pay room 40,000. You never cheat o, 40,000 don go. When I single, if I hold seven five, three girlfriend dey cancel. They go even cook for me. You never cheat o, 40,000, you don pay room. The wicked girl go come dey post you. Go come dey post you. "Where are you?" "I'm on my way." 10 o'clock, "Where are you?" "I'm 30 minutes away." 11 o'clock, "Where are you?" "I'm almost driving in." 12 o'clock, "Where are you?" "I am seeing you now." 12:30, wey all the hangar don close, she come say something came up. And you know once only you sleep hotel, day no dey break o. You come come out for your hotel. 12:30, who you wan control by that time? You come come out for your hotel, come dey stroll for passage. Dey imagine say any girl wey dey room alone go open door. When e don hook you, when e don hook you, that time you come dey find who you follow make friend o. When e don hook you, you come go meet innocent receptionist. You come dey answer stupid question. "So how are you enjoying this job?" Like say you wan give another one. Oh, man, dey go. I still get time. I'm ready to talk to you tomorrow. Man, dey go. My boss, I see you. Oh yeah, wait, wait, wait. Before I go, hope children no dey this show. I dey like talk anyhow sometimes o. I meet one babe for hustle and bustle. I say, "Good evening." She say, "70,000." I say, "How?" She say, "My brother, na knack you want. Can we go straight to the point?" No? Now I say, I go count thousand, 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 70. How much is minimum wage? When Buhari say the full country no get. Now they spoil this thing for us. Never you in your life. Unless it's your wife or your girlfriend. Because some of una, una just set the bar for us. Una forget say innocent men wey be your guys, you dey put them for trouble. Na so Davido dey toast babe, he never marry, he don buy am Porsche. Na so we plan am. Don set us up. My babe go dey say, "Is that not your mate?" Davido is not my mate. We no get the same papa. So never you pay a girl 70,000 per night. It is against the Constitution of the Federal Republic. The price for runs girls in this country on a federal level, that is Abuja here, is 22,600. That might be big boy. More than not, everybody get their price. Na my price I don cost, so no disturb me. Federal level is how much? 22,600. State level is 17,500. Local government is 12,200. Your area na 7,000. Your street na 4,800. Your compound na 2,100. Landlord pikin na free. No let them cheat you. If you get a woman, My name is Prince, so Nigeria is the Me and my guys, we take for bike, oh. Now her location take for mine. Chain smoking on the